Gosti nangtum kopi pusi tang nang? Kali la people apot do puke. Kopi pulo la Gosti na flag lahai Congress a flag tang nang? Gosti na flag non, jok a flag non ko. Dak Congress dolonglelo. Kopi pulo dolongle abang ke? People apot do puke. Nang ta chini ma ante kosonlo laso arong pathir puke ante. Kosonlo nang pathir puke puthot to. Kali papi do nang, lo. Kali ko nangtum buja buji amonit lo, itum sob hem isi amonit saja mati ko, rong isi mane hem isi lo mati. Dei kali ma. Kali nang penan ane kuan thur tu nang ni bo. Thur plu nang mati ko, nang ta buji nang bo pulo. Itum ne anu kaprek ante. Kali. Nang ta nang chini mati ko. Itum dura pet pe mante. Netum ke nangtum a flag, nangtum poster tar nangtum ke. Athak ke la, poster athak ke netum bang, lapen netum keklem kle aber tari tarpo, athak tari tarpo. Tari la tona li. Mane itum hem isi amonit saja non ta. Simla. Kothai, kothai o. Klem nangne. Kothai o to. Klem nangne. Netum na klem kli ko on ni tar tu panghu hui gente. Kothai o to. La-an ke aron ave bong, la-an aron ave. Aron ave, aron ave, aron ave. Aron ave, la-an aron ave. La kopi apleng la manoj. Oi. Hoi, nang sili ram nang klem nang klem kere dei. Bujai ko la-an yo. La nangne la. La bang la on, kuma apleng la, no, no. La bang on, la nang bang lam ni ke pame dei. Kali je so, so, li. Kali nang dak, nang, kali yo. Bujai po, bujai po. La flag bang dun non. Kali. Lo tha la nang lo non. Ne pi ka mani la, tuma party flag pi lo. Flag bang dun non. La lup la. Lo non. Flag lup la. Dei. Lo non to. Lo non. Poster lo. Lo non. Poster ke ingsek dei. Ne ingsek ke. Itum ne ingsek, ingsek. Lo ingsek tha. Ingsek ko. Na, na lo ingsek kam tha. Na, na, jam, na, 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 tar tang. To ingsek kam tha. Mo laso arong along. Puno. To, puno. Kesung angdeng nanglerok pute nangtum. Puno. Arnam teplong la-an adon ke-ong nangtum. Longle kimi japon thek ma. Jongsi. La-an ani ta longle along vangve, poster ke. Ha? Poster ke longle along vangve. Ja thek thek longle vangve mane non itum ari angkon do thek thek polo. Lason ali dei. Chinilo. Poster along ke hedi. Longle along vangve. Jo ek. Non, jo ne, non. Non, non, non. Ma senior ne, ma senior. Nang senior pita pilo. La. Lason nangne ma pulo. Kona right nang ni, ni song nang ode. Nang di kali. Kona right nang ni, ni song nang ode. La malon te yo. Ne chipu po. Nang la malo. Kali nephan nang ori. Nang malo. Oi, Jirso. Oi, la nangne dei. La nangne. Kali, kali. Nang ni ada tu jalan ni rado ma. Nang lam tam do mana? Nang lam tam do bo. Nang lam tam do bo. La nang bujai tha yo. La nang bujai tha yo. La nang bujai tha yo. La nang bujai yo. La nang bujai yo. Oi, Jirso. Bujai yo la pha. Bujai po pulo mani ko. Ada pilo la jak do bong la. Ha? Pilo la jak. Nang utu. Nang utu lam ni ye kami. Ini lo. Nang lam ni ye kami. Bujam. Ko nang bujam tha ko. Dega. Itum ba dei korte nong ta. Nang ta kave, nang ta kave isi ade. Rong isi to nang ta. Bujai tiko. Akleng ta to bujai to. Bujai po. Bujai po. Bujai po. Ako nang ta buja buji nang ide. Ne buja buji mo. Bujai mo laphan ta. Nangtum bujai pameno laphan. Oi. Oi. Hem kedam dun dun. Bujai mo laphan ira. Bujai mo. Ha? Itu nang hai gat dei poster ta paheno. Ne paheno lapu di konon. Ko masi lajak masi nang pui ma nang puno. Ne bujai po laphan. Nangtum bujai jelo bo. Bujai po nang sa. Bujai jelo bo. Lam ni ye te ni ye pame. Kenapa nanti dar lagi thewang teng kutu lo chipudun bo ka. Aphan dak pen thuro dam te nangtum nalo domi ko. Utha to. Ha? Kali ne na pu bang. Kumar dar pen dak dolo na kini lo. Isi bang itum isivet kedo nei pu bang ha. Arnam Teplong itum ningkan 15 soselo kedo. Pi apotlo tovar nangleledet. Melang nanglele det. Non kedobom asorkar atum pi pulo nangpipedet. Hala ta chini nanglang itum. Non itum charibom a-BJP atum nangpipedet pu lok chot ta chokche mati ko. Nangkepapiji athe do ne mati ko. Kalima. Nang ta isi atharve kecholong aphan langdung bombe. Kove arong kepathe, athe pathe aphan langdung bombe pote kosonlo nangpathe pipo. Lason thakthak lo, itum ta ladak pamedunde pote kosonlo ladak athe pathepo. Ha? Akleng kleng atum ta bujai tha to. Nangtum ta buji tumlo. Oh. Lason ali mati ko nangtum. Kali rong along ke hajar poster ta dopo. Hajar poster ta ave. APHLC ta kosonsi padopo. Congress ta dopo, ASDC ave. Hajar ta dopo. Pado nangne ako. Poster ke itum ladak total a-voter sa 12,000 ne vet si kedo a-voter. 10,000 ne ko-an ne si do. Te la-an voter pen anta itum ladak Central arijap ti ko lake. Mo nangphridak pote, malo nangtum ne ko, mahano ke koi koi. Central arijap lang. Ha? Puke chini. Nangthan chini re. Nang ko-anlo rong kekim aphan nangkachini ke, ha? Rong kepather aphan ko-anlo chini, ha? Pirthe adang alam pilo nangkachini. Poster yang chinidun ke di. Poster pi phang ada kita re. Monit atum eh. Ha? Non BJP amonit ta mo Congress jok nang hadak lang theki ma. Kopusi lang thekpo? Congress amonit. Kopusi kelang thekpo? Mo laso Arnam Teplong kesung angdeng nangphurlok pulote nang. Angdam pi ladak Arnam Teplong arat aphan longle kimi pekam theki ma. Ribidam theki ma. Te la-an kan pen kevang ke. Dolo ma ladak, dolo ma ha, sondar ho. Avelang, lasi pado nang pulo. La-an aningkan pen BJP thur kethur. Avelang si pado nang pulo. Pado aphan si keklemlo. Nang phutar lok thang ta avelang. Ne phutar lok ave, ha? Ne phutar lok ave te income ne plangde di le. Bhikhari mande ke phutar lok ave pulo te. Ne lason ali, ne kopisi mo pen laso so nephan la-an adom dom mati ko ne. Nangli ani nangli bom nang, bom lo mati. Bujai po nangtum bujai. Bang nangchechak hormu ani nangli bomlo mati di. Nangli le lang ma. Kali bang nangchechak hormu nangli le lang ma. Lapen nang ladak alam thang chinine. Arnam Teplong ha nang dolo pu pen kilometer 1 chose langroi an lang kachosok amnang nang pen non asap akejoi dolo. Arve kejang ahut tovar donglok donglam non asap akejoi dolo. Arnam Teplong inoten amat adon ten amat solar ave. Current nai current dolo asap soke. Pudam pudam nangpo. Pulo nangpo ke vano dak. Nangpo han dak vano pulo. Nangpo han vano dak. Bujai pame nangtum jongsi ne. Ne non nangpulo. Ne non nangpulo. Netum rong isi lo. Ne rong pule ne chepu kali. Itum arong lo. Itum adim lo. Itum le chepameme pote komatlo pame lang. Ha? Nanglitum anta nalo. Nanglitum. Ne chibong pule vang kali. Chibong dang tungte. Rong isi alam, rong alam. Methang chibuji rep oi pusi chibuji rep nang pu aphan lo. Ha? Komat sorkar si itum nang bisas lang. Congress atum dang bisas lo, nang bisas lo, BJP atum dang bisas lo. Kosonlo nang bisas po? Arong ni arong emi. Thang kethirthip alongle avelang pulote. Ha? Non ik Augustine ta haihe, Tuliram ta haihe pu lapu ke. Komatlo kehai po, inut echet chethang rak pulote. Inut aphan pahai ver nang. Inut nangpapi ver nang. Ha? Lason klemri. Netum arong, itum adim. Itum si kosonsi ladak kepathiri ma aphan matha nangpo. Bang nangkelang dingchot ti, bang nangkelang dingchot. Lason thakthak a-reserve arong ke di. Diphu town si keparlo lo, hala 5 mile along he. La ning bang an an building kethe patong dak dak hai. Ha Nagaland border an an building kethe bang patong dak dak hai. Sorkar. Dak reserve chot pilo nangtum la-an hai. Buji dunde. Thang dak kalilo. Itum rong kedo ningkan 20 soselo. Mesen atovar donglonglo ma, donglongle lang. Lahai chematha nangji. Non matha tha nangtum arta kedo atum. Non neke nangtum ason kali. Augustine penta nangtum ko-an ma kacheme, ne nangcheme mulang. Kam ta ne nangklempi long mulang. Kali alam ta ho. Arnisi arnam teplong pen komat mama ke join dam. Lata Agustin de aphan nang call si ne nang pulang. Deng ne ma deng nangne ma pu. Ne lason kacheheno ave jok pen ta. Sita political li abang ke chethak re apot chedo re aphan. Monit ke non nang ta Congress monit di. Te itum hem isi mati ko, isi kali tiso mati. Te netum thang kacheheno ave ko. Noi tarik itu par de youth lo mati ko lahai ya. Di. Itum kesung ta dorap pe di. Kejoi ta dorap pe nai. Ko-an an lo ne itum dak kesung kachechak nang. To keklem kedam atum mane mane ke konane kechokche dokok tahai lo mane. Konane kachetonte dokok lo tahai mane. Ta nang hala pen chetonte pote kacheton amonit pen klem thu non. Anuttin mare rong isi cheheno ne mati. Kali inut si chokche chotji mati, kechok atum do-olang mati. Kopilo ke nang lang. Non nangtum ta ik, nangtum jongsi la-an kematha keleng pulote hemso ke lake. Komatlo nangpi. Lata matha non koi. Ahem le langno dakno. Ne ko-an ne Tuliram aphi kedun. Ne hem hemso thek damlong ma nangtum. Theklongle. Ave. Ne payan ta Orunodoi longde. Orunodoi ta penang an atum si longchot. Hemso ta penang an atum si longchot. Kosonlo kelongledet. Hala ta buji dam thek atum pote buji damnon. Anuttin asarpimar. Itum arnam teplong chot kali, Karbi Anglong chot kali, all Assam, Assam angdengpi. Anuttin asarpimar ante suri ko-an lo? 9000. 9000 atangka sarpimar do-an aphan ipi pulote Assam sorkar kopilo kaprek development akam keklem-i mudolang. Avelo, lasi non ako penang an aphan pipo. Halaso kepi ahin akaprek akam klempo. Ke mo non kelongtang atum, mo long-un-edetlo, halatum longpo. Lason matha do thek pote, chok mati. Lapu pote ne ko-an lo ne. Angthor along si kedo lo. Lahai matha pamene nangtum. Non kopilo itum aphan nangmathapo bang sorkar atum. Latum amonit atum si kehoi lo la. Hoi helo lahai atum aphan. Dak itum kanghon pon ada ning alam mat ya, ale mat ya lo. Tai thom lo ti. MAC election ta nangrem hok. MLA election nangrem hok. MP, MLA anton nangrem thai pulote. Kopilo la ale dolang. Non amare bang jakong do latum si. Sodak ta helo bing. Jakong do atum aphan itum chother nangne. Kerem e patai thom lo di, ta bang. Kali alam nang di. Atumi lahai.